Lebih hujan di ranah, hujan dari sanjo sampailah pagi. Lah banyak di surau Pakih Talalo. Dengan salam wak mulai ceramah, tandanya wak basuko hati, bisa silaturahmi jo jemaah Masjid Al-Manar Kota Solo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gantang panuh cupak balanjuang sukatanana di Minangkabau. Jo maaf salam dan juang uku ajo jangkau ko talampau. Kalilawa di Pulau Rimbang anak russo mati tadabih. Kok gawa indak tatimbang minta ampun ambunan labih. Syahadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'd. Jemaah rahimakumullah, kita puji Allah Subhanahu wa taala yang telah mempertemukan awak malam kini di Masjid Al-Manar. Itulah pertemuan yang kedua kalinya. Dulu tahun berapa Ustaz? Pas tahun yang dulu berarti 2022. Insyaallah. Kemudian kita puji Allah Subhanahu wa taala yang Allah menyampaikan agama Islam dari nagari nan jauh Makkah ke Madinah sampailah ke alam Minangkabau, luha nan 3 larih nan 2 sampailah ke kampung awak ke Kota Solo. Dan sudah puji kepada Allah Subhanahu wa taala yang Allah memberi taufik kepada nenek moyang awak nan terdahulu, yang Allah membuat landasan hidup falsafah di ranah bundo kanduang, adat basandi, syarak-syarak basandi kitabullah, syarak mengatur adat memakai. Jemaah rahimakumullah, seiring dengan itu salawat dan salam buat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diutus oleh Allah, disiapkan oleh Allah untuk jadi tauladan bagi awak bersama. Sesuai jo janji nan bakarang padan nan bauku antara kami je pengurus awak bertamu malam kini dalam rangka peringatan Maulid Nabi. Yang sama-sama kita hormati pengurus masjid, ya, silang nambah pangka karajo nambah pokok, ya, yanglah mengusahakan acara awak kini. Kemudian niat mama alim ulama cadik pandai suluh bendang dalam nagari, dan ibu-ibu bundo kanduang limpapeh rumah nan gadang, cahaya rumah serendang dunia, curahan hati tumpahan kasih. Seluruh tokoh masyarakat yang dak sabutkan namanya, dia pun dak lo yang kenal kecuali Sofian yang telepon nama yang mau. Apa? Tu yang tahu. Di Minangkabau tokoh tu diibaratkan bak baringin gadang menengah koto, nan baurek sabana tunggang bak pucuk sabana bule. Urek tunggang cukam ke bumi, pucuk bule cewang ke langit. Badahan cupak jo gantang barantiang barih jo balabeh babungah babuah katuanan bana. Hadirin rahimakumullah, tembak bari alamat panah bari sasaran ceramah bari berjudul. Judulnya Ustaz? Agar cinta tidak bertepuk sebelah tangan. Pakaro tapuak batapuak, kamu ndak lo ngerti doh. Allah mu kasih judul, dia fikirlah mu. Biarlah ditimbang makna kata, disilau makna kaji, di situ diambil faham nan bana. Takana dia membawa firman Allah Subhanahu wa taala dalam akhir surah At-Taubah. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Sungguh telah datang kepadamu seorang rasul dari kalangan kamu sendiri. Berat baginya penderitaan kamu. Dan dia sangat kuat keinginan haris agar kamu menjadi orang yang beriman. Dan adalah Nabi Muhammad SAW itu terhadap orang mukmin penyayang dan seorang yang santun. Berarti Rasulullah sangat menyayangi awak umatnya.
dan untuk itu beliau diutus. Bahkan menjelang Rasulullah SAW wafat, kalimat yang diulang-ulang oleh Rasulullah adalah ummati, ummati, umatku, umatku. Bentuk itulah Rasulullah. Penderitaan beliau 23 tahun, tujuannya agar awak umat beliau hasanah fid dunia, hasanah fil akhirah. 27 kali beliau pergi perang dalam waktu 10 tahun berdakwah di kota Madinah. Jadi agar cinta Rasulullah tu lai wajawe kawa, maka dipilihlah temanya oleh pengurus agar cinta tidak bertepuk sebelah tangan. Yaitu Ustaz. Ayo, berarti li tak takut manggil limo boh. Menyorek di atas pintu, mengarang di tapak tangan, malompek bari besi tumpu, mencancang bari belandasan, ceramah bari badalil-dalilnya lah dahulu tadi surah At-Taubah ayat terakhir ya. Gambaran cinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada awak umatnya. Tadi di pembawa acara Ustaz disampaikan Ustaz Zulhamdi itu tangan kanan Buya Gus Rizal. Kalau di bidang agama, kalau di bidang adat, sila Ustaz tadi. Tangan kanan Ustaz Ristawardi. Sawananya ispituah orang Arab, bainas sama'i wassarai. Antara bintang kejora dengan pasir di tepi jalan, jauh jaraknya. Buya Gus Rizal tu lu buat ilmu lautan budi. Tiba diambo ilmu satitiak kok budi lambok-lamboi. Kok Buya Ristawardi batungke ameh, tiba diambo batungke tabu. Tapi kepada Allah awak bermohon, semoga Allah mempertemukan awak dengan orang-orang saleh, bersama orang-orang saleh. Karena seseorang itu bersama orang yang dicintainya. Kalau Buya Gus Rizal sangat mencintai ambo. Kalau Ustaz Ristawardi sangat mencintai ambo. Liau nama jambo petatah petitih. Sekolah kami sama Ustaz. Sama-sama tamat dari sekolah Madrasah Islamiah Asriyah di Kampung Ambo ya. Mencabiak Siriah Mandayuang Pinang menyampaikan padah rang namukan masuk kala buah tapi keluar kata buah tangah. Tu Ustaz Ristawardi mana mencatatkan kambo di sekolah ambo Ustaz. Dia memang ada hubungan kami. Kau Buya Gus Rizal model itu ke anak beliau kedua-duanya jambo ya. Kadang kinilah di Mesir, nomor 2 kini anak beliau kuliah di Malaysia. Itulah sekira-kira. Baiklah. Dek kini yang bolah yang kedua kali kamu saji ko. Dan ambo yakin ya, Masjid Al-Manar ko pengajian lah biasa. Jadi tidak sama lo ambo ceramah tadi malam ke Kota Padang. Anak Kota Padang Balimbiang ya. Padang Balimbiang atau ke Sungai Lasi atau ke Marupaneh itu beda. Jadi malam kini kaji awak agak serius sakit. Dah banyak galak-galaknya. Tapi yang bocah lihat dari tadi ibu-ibu ko suka galak nampaknya. Tak masuk apa-apa ya. Baiklah. Waktu tuanya 10 minit sesudah Tuisa masuk ya Ustaz. Tinggal 50 minit lah. Tapi ada apa Pak? Kalau kurang? Kalau kurang ditukuk. Jemaah rahimakumullah, wa perhatikan firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Furqan ayat 60 sekian. Al-Furqan itu surah ke-100 Ustaz. Surah ke-25 nak. Ayatnya because tak baca saya pas jadi imam. Kalau Ustaz imam ke apa? Saya yakin Ustaz apa ayat tu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ibadur rahmanil ladzina yamshuna 'alal ardi hauna wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Walladzina yabituna lirabbihim sujjadan wa qiyama. Walladzina yaquluna rabbana asrif 'anna 'azaba jahannam inna 'azabaha kana gharama. Innaha sa'at mustaqarra wa muqama.
walladzina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika qawama. Sampai seterusnya. Artinya, dan hamba Allah, hamba Ar-Rahman itu adalah orang-orang yang berjalan di muka bumi dengan tenang. Dan apabila mereka bertemu dengan orang-orang bodoh, mereka mengucapkan kata-kata yang menyelamatkan. Dan orang-orang yang beribadah di malam hari kepada Tuhan mereka, mereka sujud dan mereka berdiri. Dan orang-orang yang berdoa, ya Allah, jauhkanlah dari kami azab Jahannam. Sesungguh azab Jahannam itu sangatlah berat. Itulah seburuk-buruk tempat kembali dan tempat tinggal. Dan orang-orang apabila mereka menafkahkan harta mereka, mereka tidak berlebih-lebihan dan tidak terlampau menahan atau pelit, tapi di antara keduanya. Itulah ayat Al-Quran. Cancang nan duo salanggano, cancang nan duo sagaragai kapanan duo salanggano, kateh tabatu intan ka bawah takasih bulan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tu bersabda, innama bu'istu liutam mimma makarimal akhlak. Sesungguhnya ambo diutus untuk menyempurnakan atau merubah akhlak manusia. Dalam hadis yang lain, ma min syai'in asqal arjah fil mizan min husnil khuluq. Ndak do yang lebih memberikan timbangan kebaikan nanti di padang mahsyar daripada akhlak mulia. Dalam hadis lain, aqrabukum ilayya majlisan yaumal qiyamah ahsanuhum akhlak khuluqan. Orang yang paling dakik jambu duduknya nanti di akhirat adalah orang yang paling bagus akhlak sopan santunnya. Dalam hadis lain, innal mu'mina la yudriku bihusnil khuluq darajat saim al-qaim. Sesungguhnya orang mukmin itu dengan akhlak mulia, derajat mereka sama orang yang selalu mengerajukan salat di malam hari dan mengerajukan puasa di siang hari. Dan masih banyak ayat-ayat dan hadis-hadis yang terkait dengan akhlak. Ditimbang makna kata, disilau makna kaji, di situ diambil faham nan bana. Kulit manih ditimpa batin, batin ditimpa galo-galo, dalam nan laia donan batin, dalam nan batin bahakikat puluh. Dalam kata gaib membayang, dalam rundiang budi merangkak. Tandanya buik bakih bahuni, tandanya alu anda dapat tidak diturut jo seluruhnya. Adai lama pusaka sang waris budaya dari dulu jawek bajawek sampai kini, tiba diambo jo bahasa Minang ceramah hambo tatiangkan lai paham pak-pak je ibu. Ulang balik. Saya nak bisa mengulang. Tapi hadiah umrah nah. Dia piti surang-surang. Jemaah rahimakumullah. Ayat yang wak baca tadi adalah tanda-tanda hamba Allah. Kalau kini awak orang kamu dah mengaku hamba Allah. Kau ada sumbangan untuk masjid, daftar donatur masjid, donatur MDA. Banyak orang kaya sih Ustaz ya. Ya Ustaz pagadang saja kalau. Kalau penyumbang di kotak infak di pengumuman acok tak baca dia hamba Allah 100,000, hamba Allah 50,000. Tapi kalau 5 juta, ni hamba Allah. Ada je yang hamba Allah, ada je yang indahnya seketik banyak. Itu tergantung ke orangnya. Itulah hamba Allah. Karena memang awak hamba Allah pada hakikatnya. Bahkan orang-orang kafirun, musyrikun, Yahudi, Nasrani pun hamba Allah. Seharusnya. Nah, cuma lina patuh, lina nindak. Nampak tuah masuklah agama Islam. Itulah hamba Allah yang sesungguhnya. Dan di dalam Al-Quran diceritakan bentuk yang hamba Allah sesungguhnya. Maka dalam surah Al-Furqan itu yang pertama kali diceritakan ciri-ciri hamba Allah itu adalah allazina yamshuna 'alal ardi hauna. Orang yang berjalan di muka bumi dengan tenang, dengan sopan.
Jadi tanya tu ciri hamba Allah yang pertama tu ndak orang rajin sembahyang dia. Walaupun salat tu awak yakini rukun Islam, imaduddin, tiang agama. Tapi pas ayat ku Allah menganakan awak ciri hamba Allah yang pertama tu sopan dalam berjalan. Risiko berarti Islam sangat memuliakan yang namanya akhlak budi pekerti. Sama dengan hadis-hadis yang awak bacakan tadi. Baitullah waktu Luqmanul Hakim. Luqman tu Nabi atau Rasul? Nabi ibu. Nabi. Ayo salah ibu tu. Luqman tu bukan Nabi dan bukanlah seorang Rasul. Tapi seorang yang saleh. Seorang ayah yang bertanggung jawab dalam mendidik rumah tangganya. Sehingga tunjuk aja seorang Luqman kepada anaknya. Diabadikan di dalam Al-Quran. Menjadi nasihat sampai hari kiamat nanti. Kira-kira berapa pahala Luqman tu? Nasihatnya abadi. Dalam hadis Nabi, idza mata ibnu Adam inqata amaluhu. Kalau meninggal anak cucu Adam terputus amalnya. Tak ada pahala yang kau tambah kecuali 3. Salah satunya ilmu yang bermanfaat. Kau nasihat Luqman sampai hari kiamat dimanfaatkan orang, diceramahkan orang, dikaji orang, bara banyaknya pahala Luqman. Ini tidak Nabi, tidak Rasul. Dan disitulah Allah memuliakan seorang ayah yang bertanggung jawab. Di situ sekaligus Allah memuliakan ilmu pengetahuan. Sehingga pahalanya abadi sampai nanti. Dan disitulah kemuliaan para buya, para ustaz, guru-guru MDA, guru-guru mengaji. Tadi awak membaca Al-Quran. Sabanta kau awak salat maghrib, salat sunat, sia yang dapat pahala. Awak tu nak jalih. Guru mengaji awak, guru awak di surau, guru agama, nama ajan kawaan yang dibaca waktu sujud, waktu rukuk, tetap mendapatkan pahala. Guru MDA yang mengajar awak mengaji sehingga awak bisa membaca Al-Quran dengan rancak, bisa jadi imam untuk seorang ustaz tadi, tiba dia ambil bisa berceramah, itu adalah jasa dari guru MDA. Sama pun ambil ceramah guru MDA tetap dapat pahala. Lima pun awak sembahyang guru-guru agama dapat pahala. Guru-guru MDA dapat pahala. Walaupun di dunia kadang guru MDA kau gajinya ketik setarui. Risiko le kadang Ustaz. Kadang orang ngaji ketik lah. Sudahlah ketik orang ngaji menunggak lah. Dan jarang lo guru MDA tu ditanya kumpulan guru MDA. Pak Li baca cita-cita jadi guru MDA dulu. Pak mungkin jawabnya indah. Dan jarang lo anak ditanya, cita-cita. Jadi dokter, jadi pramugari. Ada cita-cita jadi guru MDA TVK. Padahal dalam agama itu sangat mulia. Hadis Rasulullah, khairukum man ta'allama al-Quran wa 'allama. Semulia-mulia kamu adalah orang yang mengajarkan, yang mau mempelajari Quran dan muahlo majannya. Andailah awak beriman dengan hadisku dengan hakul yakin, awak berlomba-lomba untuk jadi guru MDA, guru TPA mah. Kalau perlu awak membayar ke pengurus masjid asal awak dapat jadi guru MDA. Itu idealnya seorang mukmin. Kalau kata-kata Nabi itu masuk ke hati awak. Jamaah rahimakumullah. Balik cerita Luqman tadi. Hubungannya dengan akhlak, dengan yamshuna alal ardi hauna. Nasihat Luqman ke anaknya di antara waqsid fi masyika waqdud min sautik. Oh ibu yuang, nak kanduang. Kalau di Setawardi panjang nak. Nak kanduang sibiran tulang. Baik jariah. Kalau ada mamsu ingin tampau di kapalo. Waqsid fi masyika. Elok-elok kalau berjalan. Randahan suara. Itu nasihat Luqman ke anak. Dan itu diceritakan di dalam Al-Quran. Itu tunjuk aja Luqman ke anaknya. Elok-elok berjalan. Jadi Islam jangan awak pahami mengurus awak baca awak di musajid saja. Tidak. Islam tidak mengurus awak besok di dalam kubur atau di akhirat di surga dan neraka. Tidak. Al-Quran menuntun awak dalam segala sisi kehidupan. Dan yang paralu bana adalah perkara akhlak. Makanya hadis Nabi innama bu'istu liutamima makarimal akhlak. Hadis tu pendek, terkenal, popular, tahu awak sadonya apa dia awak. Tapi sejauh ma awak menilai akhlak awak dalam kehidupan sehari-hari. Maulid Nabi tiap tahun, setiap tampil sekolah,
Orang madukan tujuannya awak koreksi. Nabi diutus untuk merubah akhlak, kata Nabi. Kini yang berubah. Lah yang berubah akhlak ambo nak. Atau akhlak masa itu je dari dulu. Tak ada baru-baru sampai kini. Dan di siko yang pertama digambarkan hamba Allah tu caliak waktunya berjalan. Maka ada lo adab safar. Ada lo adab dalam berjalan. Dan awak di Minangkabau tadi dimulai dengan falsafah syarak mengatur adat memakai. Kalau dalam Islam akhlak itu sangat ditinggikan, otomatis di Minangkabau yang berfalsafah syarak balindung adat nan bapaneh, akhlak juga sangat ditinggikan di dalam adat Minangkabau. Dan dalam bahasa Minang akhlak itu disebut dengan budi. Kalau tadi wak sebut ayat-ayat Al-Quran, hadis-hadis Nabi, dan bara lo banyaknya pituah-pituah pantun-pantun orang awak tentang akhlak dan budi pekerti. Nampak yang terkenal, nam banyak di apa orang, nan kuria, kundi. Lanjutannya, nan merah, sago. Nan baik, budi. Nan endah, baso. Tiba di bahasa Indonesia, budi bahasan. Kalau apa di ibu apa-apa pantun tu tandolah tua. Kalau anak-anak kini ditanya, tak dapat dia. Cik pantunnya. Pandai ibu menyambung ya. Pantun yang kedua, Pulau Pandan jauh di tengah, di balik pulau Anso dua. Lanjutannya, ancua badan di kandung tanah, budi baik, takana juga, tanah orang tua je baru tu. Akan boleh kamari ustaz ada pek si ibu sadonya. Lah, hamba carilah pantun yang tak tersuruh seketik. Anjalai tumbuh di munggu. Sambung. Ada pek lah kan? Anjalai tumbuh di munggu, sugi-sugi di rumpun padi. Nyak pandai rajin baguru, nyak tinggi nayakkan budi. Cik menang bodoh nak. Hanya dua dapat tambah je lah. Anak ikan dimakan ikan anak tanggiri. Ameh bukan perak pun bukan budi sakete orang aragoi. Itulah semua banyak lah. Tambah je lain. Encik, kau mungkin apa je di ibu-ibu ke? Dek cerek rabahlah paku. Tak je lah. Nyak tarang jalan kapara. Awak kete ubahlah laku. Nyak sayang orang kawak. Itulah menang tu. Baitulah di alam Minangkabau. Di kampung halaman awak. Negari yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan segala kekurangan orang Minang, banyak keistimewaan yang luar biasa. Sampai kini, tak ada suku di Indonesia, tak ada provinsi di Indonesia yang mampu melahirkan pahlawan kemerdekaan sebanyak yang dilahirkan oleh tanah Minangkabau. Waktu ambo SD dulu di dinding lokal tu ada gambar pahlawan nasional. Kita bayang awak nak. Yang semua ambo dah tahu ambo waktu inyak dulu sekolah tak lihat do tindak. Nampak dia pahlawan nasional paling atas Soekarno Hatta lahir di Bukit Tinggi. Di bawah nampak namanya Imam Bonjol. Orang Pasaman nampak Sultan Syahrir. Orang Padang Panjang nampak Abdul Muiz, orang Sungai Pua, Bukit Tinggi. Nampak Rasuna Said, orang Meninjau. Nampak Buya Hamka, orang Meninjau. Nampak Muhammad Yamin, orang Talawi. Tanya tu orang awak saya sadonya memerdekakan Indonesia. Kau dicaliak lo di bidang agama, ulama-ulama besar dilahirkan dari surau Minangkabau. Buya Hamka. Lihat do ulama di Indonesia nama Tuan Buya Hamka kini. Tak lo ada. Tapi kadang karena anak muda tu jarang dibahas. Orang tak tahunya siapa Buya Hamka. Jalan Hamka tu apa ni? Tapi babana lawihnya ilmu Buya Hamka tu, makan tangan Buya Hamka tu, jajak yang beliau tinggalkan
Kadang awak lupa mempelajarinya. Nan tua indak magiah tahu, nan muda indak lo ingin belajar. Ya Buya Hamka beliau di bidang Al-Quran tafsir beliau karang 30 juz dalam penjara di zaman Soekarno. Dan tafsir beliau itu terkenal. Kalau apa-apa ibu-ibu yang pengen haji di pustaka Masjidil Haram di atas pintu paling gadang nak menghadap ke Zamzam Tower ke Hilton ta pintu 79 kan ada pustaka Masjidil Haram. Nah, dalam pustaka itu ada tafsir Buya Hamka, tafsir Al-Azhar. Luar biasa. Buya Hamka mungkin tak membayangkan tafsir itu sampai ke Makkah. Dan beliau pernah tinggal di Makkah hampir 1 tahun. Ayah beliau Dr. Abdul Karim Amrullah tinggal di Makkah sekian tahun. Kakek beliau Syekh Amrullah yang kuburannya di sebelah rumah Yus Datuk Parpatiah. Jadi ambo kalau pergi ke rumah Yus Datuk Parpatiah otomatis adalah ziarah lo ke kuburan kakek Buya Hamka. Karena di Sungai Batang tu, kau danau, belok akidah Pak Pinang, Tangkarambia, tiba di rumah Yus Datuk Parpatiah. Pas di samping rumah dia Masjid Amrullah. Pas di sebelah Masjid Amrullah tu kuburan Syekh Amrullah kakek Buya Hamka. Itu di bidang Al-Quran. Di bidang sejarah, Buya Hamka mengarang buku sejarah umat Islam sejak zaman Nabi Muhammad sampai masa hidup beliau. Kok di bidang sastra, jangan tanya oleh. Merantau ke Delhi. Di bawah lindungan Ka'bah Sisabariyah. Lain karya-karya Buya Hamka. Kok bidang tasawuf, ada buku beliau tasawuf modern. Aku nanti tua, tandalah tua je nak baca. Anak kini dah tahu. Itu Buya Hamka. Indonesia, Malaysia mengakui beliau. Apalagi budi Buya Hamka luar biasa. Di penjaranya di Soekarno sekian tahun. Selama sekian tahun itu sampai menjuakin saruang orang rumah Buya Hamka untuk balik bareh ke dimakan. Coba bayangan. Itu padiah hidup Buya Hamka. Tapi waktu Soekarno ke meninggal, pasan Soekarno ke keluarganya, ambo kok mati besok menyumbayangan ambo Hamka. Buya Hamka menyumbayangan ambo. Nah, pas dah meninggal Buya Soekarno, langsung tiba orang menjepit Buya Hamka. Nah, Buya Soekarno meninggal dan beliau bapasan, bahasa yang mengimami jenazah beliau adalah Buya Hamka. Ayah, Allahu Akbar berdoa Buya Hamka. Allah maafir lahu warham. Ya Allah ampunilah Soekarno ya Allah. Sayangilah Soekarno ya Allah. Padahal awak dimasuknya ke penjara sekian tahun, ditendang orang di penjara Buya Hamka, diimpi orang Buya Hamka di penjara, macam-macam penderitaan. Kau awak jadi imam kira-kira hanya awak dah. Tawak sumpah ya Allah langsung antara kau jahannam orang kau ya Allah. Nah, tu Buya Hamka. Ya rahimakumullah, balik awak ke yang tadi. Dari daerah awak banyak lahir ulama-ulama terkenal, Nyak Candung, Nyak Parabe. Tidak hanya di Indonesia, tidak hanya mengislamkan Goa, Talo, Bone, Sopeng. Tidak sekadar mengislamkan Malaysia, tidak sekadar mengislamkan Filipina, tidak sekadar mengislamkan Thailand. Bahkan sampai ke Makkah, kampung Nabi, orang awak menjadi ulama. Itulah Syekh Ahmad Khatib Al-Minangkabawi. Sekitar 20 tahun menjadi imam di bawah Ka'bah, menjadi khatib di Masjidil Haram Makkah tu. Kok waktu tuan naik haji yang khutbah tu orang kampung awak barakah senang hati awak. Nah, dia tu orang kampung Boma. Kok tiba orang piaman, lanci-lancian rumahnya di rumah ambonya. Tu banyak tokoh-tokoh lahir di negari awak. Tando orang awak tu adalah orang-orang santiang, orang-orang hebat. Ilmu pengetahuannya luar biasa. Dan sudah pasti akhlak dan budi pekertinya diakui oleh masyarakat. Tak mungkin seorang Hatta diangkat jadi wakil presiden kalau akhlaknya tak beres. Tak mungkin Muhammad Yamin membuat dasar negara Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945 kalau budinya tak elok. Tak mungkin Muhammad Nasir diangkat menjadi Perdana Menteri kalau bahasanya kasar-kasih. Pasti orang Minang dulu tu mulai manis kucindan murah. Orang tua aja pandai jawab. Balik awak ke ayat tadi. Jadi ciri hamba Allah yang pertama tu yang sopan dalam berjalan. Maka di negari Minangkabau disebut yang bantua akhlak orang berjalan tu.
Jalan surang minta dahulu, jalan berdua minta di tengah. Dina langangnya basi lambek, dengan raminya balari. Artinya tu. Hemat, cermat, bahikimah wajalan tu, ndak sembarang wajalan. Ya, wajalan tak gagih-gagih kecondong mata orang banyak. Kalau salah usah manggareh, nyak sayang orang kawak. Kan dulu pantun orang awak. Dan seperti itu di dalam Islam. Yamshuna 'alal ardi hauna, berjalannya dengan tenang. Dan itu nasihat Luqmanul Hakim, waqsid fi masyika, bersopan santunlah dalam berjalan. Kalau adab Nabi dalam berjalanlah sama kata, mulai melangkah mulai dengan bismillah. Pasang tarompa mulai jutar kaki kanan, masuk musajid jo kaki kanan. Baca doa masuk musajid, Allah tahli abu-aba rahmatik. Li baca cakap masuk masjid. Alhamdulillah, semoga ibu-ibu kau masuk surga. Ibu-ibu kau capek masuk surga, Ustaz. Kama selawat pengajian majlis taklim yang rami sia. Ibu-ibu, begitu jo sembahyang berjamaah. Kata buya-buya, nak wajib ke masjid tu laki-laki. Tapi di masjid masjid di kampung awak, nak rami di masjid tu ibu-ibu. Berarti semoga ibu-ibu kau capek masuk surga. Amin. Rajin kamu saji, rajin lo bersudakah. Kau tak infak banyak ibu-ibu pada bapak biasa tu. Kan ibu-ibu rajin tak? Musajid, rajin. Pergi pengajian, rajin. Bergunjing, kini tak selama di musajid pak. Kau pulang bekon tak lah, cok simpang berhenti. Tu ibu-ibu nan jauh di situ, nak di siko korai elok sadonya. Jamaah rahimakumullah. Berarti dalam Islam akhlak atau budi pekerti itu diagungkan. Di Minangkabau pun seperti itu. Maka orang mencari manga mangko kuat Islam di Minangkabau ko dibanding daerah lain. Karena Islam yang mengedepankan akhlak, Rasulullah yang diutus untuk merubah akhlak, bertamu je orang Minangkabau yang sangat memuliakan budi pekerti. Cocoklah barang kau rancak tiba elok pananti. Ayatnya ada, hadisnya ada, ya pituahnya ada, pantunnya ada. Nah, tinggal dia awak memakaikan. Calak Allah tajam pun ada, tinggal dibawa menyampaikannya. Syarak Allah adat pun ada, tinggal dia awak memakaikan lah. Tak ada kurang awak lah. Lah segala ada ayat-ayat Allah, hadis-hadis Allah, pituah lah. Tentang gambaran pentingnya akhlak. Boleh secara umum ada orang menyebut Minangkabau bapaga adat. Adat balingka raso jo pareso. Bapalik bujo budi bahaso. Duduk jo barih jo balabeh. Tagak jo adat jo limbago. Undang talukih jadi pegangan. Bentuk itu orang Minang dulu. Orang Minang kini, barang Minang kini bu. Ini sama je tak, tapi kurang-kurang sikit. Kau akhlak dalam berjalan, kau setengah ayat baru. Kemudian wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama, kalau mengecek dia orang bodoh-bodohnya mengucapkan kata-kata yang menyelamatkan dirinya. Itu yang budi bahasa tadi. Bahasa yang halus dalam Al-Quran, qaulan sadida, perkataan yang lurus. Qaulan karima, perkataan yang mulia. Qaulan baligha, perkataan yang menyentuh. Itu bahasa di dalam Al-Quran digambarkan. Sampai bahasa Nabi Musa waktu akan menghadapi Fir'aun. Lihat tahu ibu-ibu je Fir'aun tak? Tak nak. Anak muanya lain tak? Fir'aun itu kan orang paling kurang ajar tu. Dia mengaku Tuhan. Wa ana rabbukum, ku Tuhan lah. Para kurang ajar. Dia mengaku Tuhan. Bukan sedang nak patuh. Tapi dia mengaku Tuhan. Tapi waktu Allah merintahkan Nabi Musa. Ya. Adoilah Fir'aun tu dakwahinya. Wa qula lahu qawlan layyina.
Kan Nabi Musa tu walaupun bagak, walaupun perkasa, waktu madoi Fir'aun kan enggak ragu dia. Dia berhutang budi ke Fir'aun. Karena masuk keteknya di istana Fir'aun. Kalau bagak Nabi Musa di tokonya orang mati. Malaikat mendakik tu kan dikulatiknya celek mata malaikat dalam riwayat seperti itu. Tapi pas kamado itu tadi, kan itu rasa je pareso je ke. Waj'al li waziran min ahli Harun akhi Allah. Agialah mo kawan madoi Firaun kuai. Iaitu Harun saudara ambo. Lah barang kek berdoa pasan Allah wa qula lahu qaulan lainan. Mengeceklah jo Firaun itu dengan bahasa yang lembut. Coba bayangan. Tubahna Allah menanamkan akhlak mulia. Bukan hanya ke Nabi Muhammad, termasuk ke Nabi-Nabi sebelum Nabi Muhammad. Itu cara mengecek. Diatur. Dalam hadis Nabi, kul khairan auliyas. Katakan yang benar atau diam. Jadi orang Minang ko langkah baretong mului babilang. Tahu sebaliknya. Langkah kaki itu detong karena akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mului babilang satiuk nang keluar tu ma yalfizu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Setiap yang terucap dari mulut manusia itu ada malaikat yang mengawasi. Tak ada nak hilang begitu saja. Itu dalam ayat. Dan itu yang pertama dalam ayat tadi. Ya, wa kullu saghirin wa kabirin mustatar dalam ayat lain. Setiap kata-kata nang kete ataupun nang gadang tak tulis mustatar. Itu dalam surat Kahfi nak mali hazal kitab kau nak buku ambo kau lah di bagian catatan amal surang-surang. Hanya wa mali hazal kitab kau nak buku ambo dah kau. La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Baik nang kete ataupun nang gadang tak catat dalam buku kau nyawa. Awak nak bisa menolak dah. Senyawa di surah tahun Iqra di surah oleh Allah, Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma 'alaika hasiba. Bacalah bukumu. Pada hari ini cukuplah kamu sebagai saksi menghitung dosa-dosa selama hidup di dunia. Kawak baca besok. Kaki yang dilangkahkan tu ya yamshuna 'alal ardi hauna. Ya qalu salama dan yang awak ucapkan. Sadar akan itu, maka orang mukmin tu hati-hati kakinya melangkah. Langkah kaki yang bogor ke sarugo atau ke neraka? Fikir dulu. Kok kau mengecek bentuk itulah. Sapatah kata kau mendaki nambo ke sarugo atau membawa mo ke neraka. Seperti itu orang mukmin. Kau kadang orang menyebut nak sebelum mengecek fikir dulu picik-picik benar. Langkah di kaluan tu. Banyak kecek, banyak sasek. Mengangur dulu baru ngecek. Itu mana hati-hatian. Itu di dalam Islam itu loh, di dalam adat awak. Itu orang di Minangkabau. Makanya tadi di awal awak sabit ditimbang makna kata, disilau makna kaji, tak mau langsung saya. Dalam kata gaib membayang, dalam rundiang budi merangkak. Dalam mengecek tu nampak orang awak budi pekerti awak tu bantu Dalam kata gaib membayang, dalam mengecek tu bayangan nanti bertanggungjawabnya di depan Allah Subhanahu wa taala. Jangan sama lantong saya. Jadi halui orang Minang dulu menyampaikan pesan-pesan agama. Jadi pituah-pituah Minang tu bukan sekedar budaya, bukan sekedar warisan, bukan sekedar untuk kawalik orang kematian ada petatah petitih, bukan sekedar itu. Petatah petitih Minang tu pesan-pesan yang luar biasa. Tapi alui karaja orang dulu, awak kini nang kurang mempelajari. Kadang lagi tak baca, tapi muka suiknya tak tahu. Sama jawab ceramah di musaji, kau setiap selesai buya-buya ustaz-ustaz ceramah kata buya, billahi taufiq wal hidayah. Artinya billahi taufiq wal hidayah tu. Kira-kira artinya bu. Ya, okay, ibu coba tanya. Kalau kapak kan senyum taruh saya. Termasuk nak setiap disabui Nabi, nama Nabi awak bersalawat. Allahumma salli ala Muhammad sallallahu alaihi. Adalah orang menyanyikan mana. Tapi yang bersalawat ke Nabi itu Allahumma salli ala Muhammad itu arti salawat. Ditanya tak tahu orang.
Leo salawat lain, tapi arti salawat tak tahu je. Tak tahu ambo ibu-ibu di situ arti salawat tu bu. Allahumma salli ala Muhammad. Arti Allahumma salli ala Muhammad. Ayo le yang dapat. Tapi banyak ni tak banyak yang ragu. Mungkin atau pemalu nak kan sifat padusi kau salah satunya pemalu. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Allah bersalawatlah untuk Nabi. Ya Allah berikanlah kebaikan untuk Nabi. Itu arti salawat tu. Salawat tu kan bagian dari doa tu. Allahumma salli ala Muhammad. Di dalam hadis, innallaha la yaqbalu du'a min qalbin ghafil. Allah tidak menerima doa dari hati yang lalai. Dan antara hati yang lalai, hati yang tak tahu apa yang dimintanya ke Allah Subhanahu wa taala. Makanya lafaz-lafaz zikir, lafaz-lafaz doa tu harus awak hayati bana. Jadi enam perkataan itu di dalam Islam, qalu salama, perkataan yang baik-baik, kul khairan, dalam perintah Nabi itu tak masuk sampai ke situ maknanya. Faham awak yang awak baca. Termasuk awak sembahyang. Sembahyang tu bermunajat kepada Allah. Arti munajat tu bu. Ustaz kau suka uji kami dari tadi tanya-tanya. You agak serius kalau sampai dari awal tak kaji awak agak serius ini. Bermunajat ya, bisa berkomunikasi, bisa bermohon, tapi kalau dipahalui benar, kalau orang mengaji nahu, saraf, mantiq, mani, bayan, fikih lughah dan seterusnya, bermunajat itu artinya babi siap. Bayo jo Tuhan tu yang munajat. Yunaji rabbahu. Sebenarnya dia bermunajat, berbisik dengan bentuk apa bisik? Berkaitan suara betul-betul lah seketik. So jangan terdengar ada orang. Berarti awak yakin mana kau orang kau kasih kau mana lamai kanan surang kau. Sebab dia gaduh di tabangan oleh angin. Tapi siang kerana dia tulak berdoa jadi bayu iyo je Tuhan tu yang munajat tu. Maksud sembahyang tu artinya doa. Awak baca alhamdulillah rabbil alamin dijawab oleh Allah. Awak baca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in dijawab oleh Allah. Awak baca ihdinas siratal mustaqim. Kan habis tu. Dan di situ perlu keseriusan. Langsung kata Ustaz. Lahnya ditunda sebelum ini. Nah, jadi kajian kini sayat misalnya. Itu wa ibadur rahmanil ladzina yamshuna 'alal ardi hauna wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Hamba Allah itu adalah orang yang berjalan di muka bumi dengan tenang. Dan kalau berbicara, mereka berbicara dengan kata-kata yang selamat, kata-kata yang diredai oleh Allah. Dan lanjutan ayat kau panjang ke bawah. Tapi yang seketik itulah menggambarkan bahasa akhlak budi pekerti itu sangat penting di dalam Islam. Untuk ikulah Nabi Muhammad SAW itu diutus. Maka untuk awak perlu menimbang-nimbang langkah kaki awak ke kama. Mulut yang awak sampaikan itu ada malaikat yang mencatat. Dan langkah kaki yang dimuliakan Allah salah satunya langkah kaki ke majlis ilmu. Langkah kaki ke masjid wa kullu khutwatin tamsiha ilal masjid sedekah. Setiap langkah kaki ke masjid adalah sedekah. Khutwatan salangkah yukafir maafih dosa-dosa selama kau. Bara dosa saja balik berakal dulu, bara sembahyang tinggal. Bara perintah Allah yang wak lalaikan. Baca dan maafih berbanyak langkah kaki ke masjid. Itu je ibu-ibu, alhamdulillah nenek-neneknya jadi panjang sadonya. Dulu waktu muda mungkin rambut itu kambang, saya nak berkepang dua saya mungkin. Bama apa dah soalnya langkah kaki ke masjid. Begitu je puasa Ramadan. Sejak awak gadih dulu mungkin banyak yang sampai kini alun diganti lagi. Kalau ibu-ibu ngaji acok bertanya. Ini yang bertanya lah ibu-ibu yang jujur di Masjid Al-Manar kuah. Saja ibu gadih dulu puasa Ramadan yang tinggal-tinggal kata berhalang itulah tak ganti sadonya. Alhamdulillah Allah nanalun ado jo. Lei tahu barang nang kada ganting. Ndak lah ya kan apa ya. Apa-apa satu lo galak nak. Kan apa-apa kau lagi di kanannya tarik tiap tahun dah oi puasa kau lah ganti gai. Kalau di kanan apa-apa. Ndak. Itu dosa lo apa-apa. Nyo saja selesai ijab kabul aku terima menikahi anak bapa dengan mahar seperangkat alat salat tunai. Dia tak kena je tu Pak.
Ibu malu tahu. Nyapa yang rajonya. Saja itu ibadah istri menjadi tanggungjawab suami. Ibadah suami menjadi tanggungjawab istri. Harus kana menganan wak. Itu bagian dari akhlak berumah tangga aja tuh. Jemaah rahimakumullah. Itu langkah kaki yang diridai oleh Allah. Langkah kaki. Ya, ke rumah Allah. Ke masjid. Itu juga kalimat-kalimat yang awak ucapkan itu sangat banyak. Dari pagi sampai malam barawak mengecek dah tetong dah awak. Barakat tu yang keluar. Tapi malaikat dah pernah panik mencatat. Dicatat oleh. Sadonya dia bertanggungjawabkan ditimbang. Ke dalam hadis Nabi. Kul khairan awliyas. Mun katakan bana atau diam. Maafui dosa-dosa nalah tolong song mulik-mulik nalah tolong umpik ke orang lain. Tu tak lain. La yazalu lisanuka ratban min zikrillah. Hendaklah mulut kamu itu selalu basah dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dari pagi sampai kini lah barangkali awak baca astagfirullah. Jadi sudah sembahyang lagi Ustaz. Assalamualaikum astagfirullah astagfirullah. Kalau tata ruang kaki astagfirullah. Kalau nak doa tata ruang nak doa astagfirullah. Dalam hadis Nabi astaghfiru fa inilah astaghfirullah fi yaumin wa lailah mi'ata marrah. Istighfarlah, minta ampunlah kepada Allah. Ambo minta ampun ke Allah. Istighfar sehari semalam tu 100 kalinya Nabi Muhammad. Bahkan Nabi sambil-sambil mauta baca itu orang tu dia banyak Nabi istighfar. Dia tuang oleh sahabat. Barangkali Nabi baca astagfirullah sambil mauta. Tanya tu sampai lo 100 kali. Tu Nabi Muhammad nan maksum nan tak berdosa. Sebanyak tu istighfarnya. Apa boleh awak nan suka mauta? Harus banyak-banyak berzikir. Itulah kalau pasan-pasan saya lemah. Yang pertama tadi, perbanyak langkah kaki ke masjid, ke majlis ilmu, apa dosa-dosa awak. Yang kedua, perbanyak zikir, istighfar kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nabi Muhammad yang maksumnya 100 kali istighfar. Bahkan dia tuang orang lebih dari itu. Apa dosa-dosa awak. Kemudian, untuk menanamkan akhlak tu yang perlu awak lakukan. Lah tabo yang tadi sawananya. Awak harus banyak di majlis ilmu, harus banyak mendengar pengajian. Sehingga ada tekad di hati awak untuk merubah akhlak awak, menilai akhlak awak selama ko. Awak yang hadir kini dia sepakat untuk merubah akhlak ko. Lain tak. Ya awak kana-kana mana laku perangai selama ko. Akan dilangkahan fikir surga neraka halal haram. Kamu ngecek fikir dulu. Kalau hadis-hadis Nabi lah banyak, ayat-ayat lah banyak. Bahkan ciri-ciri hamba Allah yang pertama itu tak kait jo cara berjalan, tak kait jo cara mengecek. Baik nasihat Luqman ataupun dalam surah Furqan. Jadi tidak bisa awak anggap main-main berjalan ke. Karena sudah dipertanggungjawabkan di depan Allah Subhanahu wa ta'ala. Harus banyak-banyak beraja. Yang kedua, kepasan yang sangat perlu benar. Tadi ibu pandai menyambuang pantun nambonan kuriak kundi dan sidah sago. Pandai menyambuang Pulau Pandan jauh di tengah ya. Ibu tahu itu diajarkan oleh orang-orang dulu, orang tua-tua siswa, guru-guru siswa. Anak kini tidak tahu karena tidak diajar. Anak kini kadang sibuknya jual HP ya, jujur saya ibu teman. Tu ndak di Simawang, ndak di Singkarak, ndak di kampung orang, ndak di kampung awak sama. Tapi awak ndak boleh menyerah. Dan akhlak ko perlu dicontohkan. Allah Subhanahu wa ta'ala dengan Rahman dan Rahimnya menurunkan Al-Quran. Ko Al-Quran sumber ilmu pedoman hidup. Dan kalau Nabi Muhammad diutus sebagai contoh, laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Jadi ada ilmu, ada contoh. Menceliak contoh, kanan sudah, menceliak tua, kanan menang, kanti suri, tuladan kain, kacupak, tuladan batuang. Kau Nabi Muhammad. Dan cukup Al-Quran saya diturunkan oleh Allah. Tapi ada contohnya, Nabi Muhammad. Makanya Nabi berpesan dalam Quran, aqimus salah, kerajokan salat. Bantu cara rukuk, cara sujud, dan dibaca. Kan ada dalam Al-Quran dah. Kata Nabi, sallu kama ra'aitumuni. Usali salatlah kamu sebagaimana kamu melihat aku. Tiru ambunya Nabi. Begitu dia masalah ibadah haji. Watimul hajja wal umrata lillah. Sempurnakanlah ibadah haji, ibadah umrah karena Allah. Baca roh haji.
Khuzu anni manasikakum ya Nabi. Ambil dari ambo cara manasik haji itu kata Nabi. Jadi perlu contoh. Kini kama selahwak batanyo ambo kat ceramah. Ya. Ibu-ibu le pernah mundur dulu. Nah, anak-anak le pernah dulu. Kata min tali, min kucing-kucing, min kelereng. Min kayu, ampuan tu belaka. Anak kini kan tak pandai lah. Min mana namanya tu? Ya, betul lele namanya. Ya. Betul tu ibu atau ketik-ketik dulu. Dan kini nampaklah dua anak awak, nampaklah dia awak cucu. Mana lebih saulah, lebih patuh? Anak-anak kini atau anak dulu? Mana lebih pahlawan? Anak dulu atau anak kini? Sama jawapan orang sekelilingnya. Kamar saya awak tu jawab orang. Siapa salah? Kali jujur lah tu. Kullu mauludin yuladu alal fitrah fa abawahu yuhawidani ayunasirani ayumajisanihi. Setiap anak tu dilahirkan dalam keadaan fitrah yang suci. Maka apa jua maknya lah nama giah ragi biko. Bentuk orang Yahudinya atau bentuk orang Nasraninya atau mirip orang Majusinya. Berarti awak dan kurang mendidik anak-anak awak. Kalau tugas awak kini menanamkan akhlak mulia ke anak-anak. Dan itu dari ketik. Dimulai dari yang paling pokok sembahyang sebagai tiang agama. Ada dalam riwayat, muru auladakum bisalah wa hum ibnu sab'a sinin wadribuhum 'alaiha wa hum ibnu asara sinin. Suruh anak tu sembahyang umur 7 tahun, lakaknya umur 10 tahun. Antara 7 dan 10 tu 3 tahun. 1 tahun 365 hari. Dikali lo 3 barato. 1185 hari. Dalam sehari itu berapa kali sembahyang? 5 kali 1000. Dan 5,000. Menyuruh anak dia semua sekali sen. Mayang, santai lah. Mayang, letih harus. Mayang, antuk lah. Mayang, koh lah. Ada jawabnya. Nyinyir. 3 tahun awak disuruh Nabi nyinyir sekanak awak. Dia nyinyir seorang siko Ustaz. Nyinyir nak. Kemudian itu, menanamkan salat. Kalau cara salat, biarlah guru MDA bisa majan. Guru agama bisa majan. Tapi menanamkan salat dalam kehidupan anak-anak, jua awak apa jua maknya. Awak yang kadi sidang di mahkamah Allah. Bisa guru MDA, guru TPK membantu saja. Kita masuk kos akhlak yang pertama. Kos sembahyang akhlak kepada Allah. Tak masuk akhlak sopan santun ke kawannya. Tak masuk akhlaknya ke lingkungannya. Dan itu banyak ayat hadis. Kalau kau baca nak sudah banyak dalam Quran tu. Luqmannya maja si buyung anak tu aqimis salah wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir ala ma asabak. Oi buyung ni Luqman, karajokan sembahyang, suruh orang karajo elok dan cegah orang berbuat mungkar dan bersabarlah. Kalau disuruhnya anaknya menasihati orang lain, coba bayangan. Model itu mana haluihnya, tingginya pendidikan Luqman ke anaknya. Kalau awak lewat untuk itu majana. Kuat orang bercakap di sekolah, kau damayan. Kuat orang baik salah, tagu. Mungkin jarang dah. Jamaah rahimakumullah. Jadi tugas awak kini melanjutkan tugas Rasulullah. Rasulullah dulu diutus liutam mima makarimal akhlak. Kalau dia awak kini contohlah kana awak tu akhlak yang mulia tu bantu. Kalau ilmu mungkinlah tahunya akhlak mulia ke. Sabar. Cari sini internet ceramah sabar Ustaz Hadi Hidayat, ceramah sabar Ustaz Syafiq Basalama, Ustaz Abdul Samad. Ada ceramah tentang sabar sadonya. Tapi contoh yang dicari anak begini. Ya, terakhir anak di sekolah, kini kalau banyak di mama sekolah Islam kau banyak kau SDIT, Pondok Tafiz, Tiok Sudui ada itu kini. Alhamdulillah wa syukuri. Pasan orang gurunya di sekolah, anak-anak ustazah. Orang kini ustazah nak. Membawa anak antum, anak bunda. Namun itu orang kini aluih na basonya. Tiba di rumah biko siang maghrib, salat maghrib, murajaah, hafalan Quran. Besok pagi tasmi ke ustaz, ke ustazah. Ya zah. Namun itu nyanak di sekolah. Lah tibanya di rumah, lah sudahnya salat maghrib, dibukanya Al-Quran. Konyo kamu rajah amma yatasa alun anin nabail azim. Di neneknya lah apa lah kiranya. Ada ke dia baca, kalau dia baca Quran, hanya kamu ulang.
Macam lihatnya ke belakang nampak dia apaknya di atas kursi duduk main HP, main nama chip. Macam lihatnya arah ke belakang nampak dia maknya macam lihat TikTok. Enaknya di muka TV lah menggua-anggua selo. Akhirnya ditutupnya Al-Quran balik apa-nya ke kamarnya dibukanya lo HP-nya. Yang kurang contoh tauladan. Allah mendidik Nabi Muhammad menjadi awak bantu itu. Kau Al-Quran sumber ilmu pengetahuan. Kau Nabi yang kena contoh. Daknya awak kanak awak bantu itu. Awak sekolahan anak awak cari pitih pagi siang malam. Payah 6 pulang 6, payah kalam pulang kalam. Sampainya kuliah ke perguruan tinggi. Ilmu lagi. Tapi lihat contohan kanyo ba beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Lihat agiahan kanyo ba berbudi pekerti yang elok, ba yang akhlakul karimah. Warisan paling mulia yang awak tinggalkan untuk anak awak nanti bukan sawah ladang, bukan ruko yang banyak, tempat kosan yang banyak, pitih yang melimpah, tapi warisan pendidikan yang akan ditauladani oleh anak nanti sepaninggal awak, dan itulah modalnya untuk menghadap Allah Subhanahu wa taala. Ko warisan nan paling mulia. Dan disiko awak preso diriak surang-surang kok mati yang bo anang kaditiru anak ambo dari ambo. Anang kadi perambiaknya. Kewarisan kalau elok saya lihat mana-mana saja badan sana. Kiranya sama tiwaknya bacakak ndak bahasa pun lah gara-gara warisan bara banyaknya kini. Nah, sebagian apa-apa yang acok dengan ceramah Muhammad di medsos di YouTube mungkin tahu. Pakaro pagang gadai, pakaro warato pusako bara hampir tiap minggu sana datang bertanya kamu. Sengketa awak tinggalkan. Tapi tinggalkanlah untuk anak awak tauladan, uswah yang baik. Melanjutkan yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah. Jadi ayat yang awak bacakan tadi itu awalnya, selanjutnya baca saya di rumah iko. Surah Al-Furqan ayat 60-an ya. Ayat 60 sampai dan sampai akhir nanti. Sadunya terkait dengan akhlak mulia. Banyak siriah di balai sakitu sajo di carano. Banyak orang nan cadia pandai sakitu sajo dari ambo. Panakiak pisau sirawi ambil galah batang lintak buang salodang. Jadikan niru. Kok satitiak tolong diminum. Tolong diminum ilmu. Koyo para luak berakhlak berbudi pekerti mah. Ayo para luak mencontohkan kanak awak. Mula kini ya fikir lo lah awak akan mengecek. Fikir lo akan melangkah, akan menjangkau sadonya dipertanggungjawabkan. Kok sakapa tolong dimakan. Nak dimakan. Di lawian nak nyuiknya beko. Di gunungan nampak le orang beko. Alam tak kambang menjadi guru ko iyo guru sabana guru pasannya dipaci arek di ganggam taguah. Pasan ambo tadi ya. Perbanyak langkah kaki kamu saji ke majlis ilmu, bagian contohnya elok kana awak, perbanyak istighfar, kan itu inti kaji. Sudah tu terserah di awak lah. Pantun terakhir, tandanya ambo dari Padang Panjang, ramilah pasar Padang Panjang, rami diurang tua, muda, nenek, nenek. Kuado mua sama panjang, insyaAllah awak batamu balik. Kau nak batamu di dunia, batamu di sarugo Firdaus nan paling tinggi. Kan dia tekanannya nan dulu nak. Ambo je ustaz di sarugo Firdaus nan paling tinggi. Ibu-ibu je apa-apa. Di mana rencana besok? Sama nak. Kau ragu lah. Sama-sama masuk sarugo Firdaus. Wak naknya amin, amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.